Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, tam sim no ces kuv tuaj txog rau puag pem kuv toj siab no lub zos no no ces raws li yav tag los no ces lawv hais tias lub zos Ceeb Tshav no na. Lub zos Ceeb Tshav no no ces hnub no no ces kuv rov qab tuaj txog ntawm no no ces tuaj ntsib tus niam ntxawm nws tseem nyob rau ntawm no thiab. No ces lawv tsev ces tsev nqeeb no tseem tuaj, lawv tseem tuaj ua teb haws los yog tuaj ua cog txiv hmab txiv ntoo tej tseem lom zem qhov no es lub sij hawm no ces kuv coj nej mus nrog tus niam ntxawm no hais ob peb lo lus noog txog seb txoj kev noj nyob ntawm no zoo li cas na. Nyob zoo niam ntxawm, kuv xav nrog koj hais ob peb lo lus hais tias nej nyob ib txwm thaum ub nej nyob ntawm no no ces kuv xav paub txog hais tias ntawm nej lub zos no thaum ub nej nyob puas coob thiab uas tam sim no ces tshiv tag tsis muaj tus nyob na, tshuav cov tsev uas me me tseem tsev nqeeb tseem ntau ntau li thiab no ces kuv xav noog hais tias thaum ub nej nyob qhov no nws puas coob thiab puas lom zem thiab no na yog? Coob thiab lom zem kawg yog. Zoo heev li na. Raws li tam sim no no ces nej tseem tuaj nyob qhov no thiab no ces nej tuaj ua dab tsi ntawm no xwb na, es koj puas kam qhia rau peb paub na yog? Tuaj ua haws kaw ntoo ua tsev xwb yog. Zoo heev li. Tam sim no no ces nej ua teb haws rau qhov twg xwb yog? Ua rau pem kuv cov hav ntoo pem no thiab ua rau tim kuv cov ntoo tim hov xwb los yog? Li ko nej twb tsiv ntawm qhov no thaj chaw no mus tau pes tsawg lub xyoo lawm na? 10 ntau xyoo li yog. Thaum koj puas nco tias thaum nej tsiv qhov no mus es nej twb tseem hluas hluas thiab los yog hais tias tseem paub, tsis tau paub tag twb lawm los yog thaum nej tseem twb laus li no cia tsiv xwb na? Twb yug tau peb tug me nyuam li mus no mus xwb yog. Tam sim no koj muaj pes tsawg tus me nyuam lawm na? Peb tug thiab yog. Li ko ces kuj tsiv tau 10 ntau lub xyoo lawm thiab yog. Kuj yog ib qhov kuv thaum ub mas yog tias ví dụ li uas thaum ub yog nyob rau pem no xwb no ces tsis tau muaj kev tsheb thiab no mas yog ib yam li uas muab piv txwv hais tias yuav mus kav kiab kav khw no es yuav ntev sij hawm li cas thiaj mus kav ib zaug kiab khw na? Mus ib hnub li los txog yog. Teev li ntawd mas ntshe mus tag kis mus tsaus ntuj kuj los txog lawm thiab yog los yog yuav mus pw ib hmos thiaj los txog na? Mus pw ib hmos nrad thiab thiaj los txog thiab yog. Ua li ko mas yuav li ko no yog li ko mas kuj laj mus kawg nkaus li, koj xam li yog hais tias ib xyoos li mus kav ib zaug kiab xwb los yog hais tias ob peb niag kiab tej twb mus ib zaug thiab na? Li hov yog. Ua li ko mas thaum nyob pem tej toj siab no mas ntshe yog deb deb li ntawd mas ntshe ntsev tej roj tej mas thaum nyob pem tej mas kuj yug qaib yug npua coob kawg nkaus li, nqaij tej mas kuj tsis nqhis thiab tab sis yog hais txog ntsev thiab me ceev tej mas ntshe kuj noj tu ncua thiab yog. Thaum nej nyob qhov no es koj puas kam qhia tias thaum nej nyob ntawm no es ib lub tsev Hmoob li no no ces nws nyob muaj pes tsawg tus tib neeg nyob hauv li na? Nyob tau 60 tus no yog, ib lub tsev nyob 60 tus no puas yog? Li ko ces cov tsawg ces yeej 20 30 tus li ces kuj qhov tsawg tshaj plaws li lawm yog. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, tam sim no ces kuv twb coj nej los ntsib tus niam ntxawm no nws twb tshaj tawm twb tau qhia paub meej tseeb hais tias thaum tseem nyob rau lub zos toj siab ntawm no no ces ib lub tsev uas nqeeb li no no ces lub qhov tsev nyob no ces kuj nyob tau li uas 60 tus tib neeg no na. Ho cov uas tsawg tshaj plaws no ces kuj nyob 20 30 tus, kuj yog cov tsev Hmoob kuj tsawg tsawg ces nyob li ntawd no ces kuj yog ib qhov uas lom zem tshaj plaws thiab yog ib cov tib neeg uas txawj sib hlub tshaj plaws na. Zoo li tam sim no peb ces nyob txog tsib rau tus xwb los kuj hais tias coob heev li lawm yog. Coob heev li ces yeej nyob tsis tshua tau heev li lawm, tab sis thaum ub ces lawv muaj txoj kev hlub dav loj heev li, nyob tau 60 tus tej tub nyab tej los kuj siab loj siab dav thiab txawj sib hlub tshaj plaws thiaj nyob tau li ntawd na. Ua tsaug koj niam ntxawm tseem poob koj lub sij hawm los nrog tham qhia peb sawv daws no thiab ces ua tsaug nyob zoo koj na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, tam sim no ces kuv coj nej mus saib rau lub tsev nqeeb ntawm no no yog lub tsev nqeeb ntawm no uas lub tsev ntawm no no ces hais tias yav tag los no yom, 10 xyoo dhau los no ces lawv tseem tsis tau tsiv mus, tseem nyob rau ntawm no no thaj chaw no no ces lub tsev, kuv lub quav tsev ntawm no no ces nyob 60 tus no na. 60 tus tib neeg no mas kuj, yeej ib lub tsev nyob 60 tus tib neeg mas yeej, tej cov tib neeg nquag mas yeej sawv puag thaum 1 moos los 2 moos ko mas yeej sawv los cub mov lawm. Cov tub nyab tej yog ib cov neeg nquag tshwj xeeb tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd los qaib npua coob heev li. Ces tus tub nyab tej los yeej, thaum ub mas ntshe nyob tej no mas ntshe mov nplej tej mas kuj tsis muaj noj lauj, noj mov kuam xwb mas. Sawv ntxov ces zom zeb tua cos lauj. Mas kuj yog ib qhov kuv tshwj xeeb tshaj plaws li na. Ces tam sim no ces kuv coj nej mus ntsib thiab los pom li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav soj qab thiab raws, yuav mloog tos zaj tshiab tom ntej no na. Ces nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.